Ӟечбуресь, студиын Александр Бикузин. Тодматске элькун иворъёсын. Табере ваньмыз сярысь пыр-почгес. Туннэ Удмуртилэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов элькунысь терроризмлы пумит комиссилэсь но оперативной штаблэсь валче кенешонзэс ортчытӥз. Вераськон мынӥз матыктӥсь праздникъёс дыръя кышкыттэмлыкез утён сярысь. Россилэсь но Ижкарлэсь нуналъёссэс пусъёнэ чакланъёсъя 80 сюрслэсь уно адями пыриськоз. Соин ик кышкыттэмлык валтӥсь интыын. Праздник нуналъёсы кунпуш ужъёсъя но шурес учыръёсъя ёзъёс кужмоятэм амалэн ужалозы. Югдурез чакланы ватсаса сюрслэсь уно полицейскойёс но Росгвардилэн ёзчиосыз потозы. Соослы юрттӥськозы на охранной предприятиос, дружинникъёс но волонтёръёс. Матысь нуналъёсы трос калык люкаськылон интыос но объектъёс эскеремын луозы. Таӵе ужлэн кулэлыкез сярысь мултэс вераны. Тодады вае Санкт-Петербургын луэм терактэз. Таӵе учыр асьме дорын медаз лу шуыса, ваньзэ пыр-поч лэсьтоно, шуиз Александр Бречалов. Удмуртилы тӧроез дырызлэсь вазь быръёнъёс 10-тӥ куарусёнэ ортчозы. Со сярысь пуктэт юнматэмын Кун Кенешлэн сессияз. Тодады вайтом, оштолэзе Россилэн азьмуртэз Владимир Путин улосвыл кивалтӥсез Александр Соловьёвез ужысьтыз мозмытӥз. Со вылэ уголовной уж ӝутэмын. Тӧролэсь ужзэ быдэсъясе юнматэмын Александр Бречалов. Выль кивалтӥсь «Единая Россия» партилэн праймеризаз пыриськыны дась луэмзэ вераз ини. Партилэн улосвыл политсоветэз дырызлэсь вазь куара сётонэ кык кандидатурае ӵектӥз. Со элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов но Дэри ёрослэн тӧроез Андрей Коняшин. 10-тӥ куарусёнэ ик Кун Кенеше но депутатъёсты быръёнъёс ортчозы. Выль ӧтчамын соослэн лыдзы 60-озь кулэсмоз. Та дырозь элькун парламентын 90 депутат вал. Вуоно быръёнъёсын мукет воштӥськонъёс но луозы. Депутатъёслэсь мандатъёссэс политика партиос куспын люкон мукет амалъя радъяськоз. Парламентэ сюрон понна партиослы 5 процентэзлэн бырисьёслэн куараоссы тырмыт луоз. Азьвыл та лыдпус 7 процент вал. Бырисьёс куаразэс сётыны быгатозы отын, кытын со вакытэ улозы. Вылӥ ӝоглыкен интернет кыскон ужпумъёс сярысь вераськизы элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов дорын ортчем кенешонын. Отчы пыриськизы Ростелекомлэн Волга филиалэзлэн кивалтӥсез Дмитрий Проскура но солэн Удмуртиысь ёзэтэзлэн кивалтӥсез Андрей Шперлинг. Удмуртия туннэ пыриське «Устранение сетевого неравенства» нимо федерал программае. Со чакламын 2019-тӥ арозь. Соя 227 поселениосы герӟет линиос вуттэмын луыны кулэ. Программа кулэ каре бадӟым гуртъёсты гинэ, 250-ысен 500-озь улӥсьёсын. Нош интернетлы кулэяськон шӧдӥське пичи гуртъёсын но. Елена Яковлева Баграш-Бигра гуртысь нылпи садын визьнодась луыса ужа. Сменаяз вазьгес лыктэ, визьнодан ужаз интернетысь юрттэт басьтыны кулэ. Умой, нылпи садазы интернетзы вань. Кулэ дыръяз котьку пырыны луэ. Суредъёс но, сценариос но, ваньзэ ми интернетысь гинэ шедьтӥськом. Книгаын вань но, но со вужгес ни. Пичи Пурга ёросысь бадӟым нылпи садъёслы гинэ таӵе шуд усиз. Нош ӧжыт группаен пичи нылпи садъёсын интернет льӧль малпаназы гинэ. Соос пӧлы пыре Пуро-Можга гуртысь нылпи сад но. Татын 2016-тӥ арозь покчи классъёсты дышетонъя школа но вал. Соин ик интернет туж умой ужаз. Связьлэн ляб луэменыз татчы нимысьтыз оборудование но пуктӥзы. Нылпиос ӧжыт луэмен школаез выжтӥзы Брангуртэ, интернетэз но кысӥзы. Оборудованизы сылэ ке но, уксёез тырмытэ. Ужаны уг лу, ни интернеттэк, ни компьютертэк ужаны уг лу. Мынам гуртам басьтыны. Басьтӥ мон гуртэ сое, и вот гуртысь, гуртын но ужасько, татын но ужасько. Интернет кулэ ке, бызьыса гуртэ бертко. Ӝытазе электронной почтаен вырисько. Визьнодасьлэн ӧнерез туала куронъёсъя интернетэз уже кутэмез кулэ каре. Уго нылпиос гуртазы пӧртэм гаджетъёсын выро ни, нош нылпи садын вуж амалъёсъя ужало. Чиньыосынызы лыдъясько, кагаз вылысь суредъёсъя дышетсконо луо. Тани мынӥськом ке бадӟым садъёсы, возьмато отын занятиос. Учкиськом вожъяськыса ини, кыӵе нылпиослы со бадӟым экранын мультикъёсын возьматэмын, валэктэмын, а ми то суред. Валамон, интернет но солэн кулэлыкез шоры нылпи садын пӧртэм сямен учкыны луэ. Нош гуртын улӥсь нылпиос карысь покчиослэсь медаз кыле шуыса, одӥг кадь луонлыкъёс кылдытоно вылэм, шуо ӧнерчиос. Пуро-Можга гуртысь нылпи садэ интернет кыскон коньдон борды пыкиське. Елена Егорова, Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Школаосын дышетскисьёс быгато гужем асьсэлы коньдон поттыны. Сыӵе луонлык сёто ёросъёсысь уже интыянъя центръёс. Шаркан ёросысь Быгы муниципал кылдытэтын али 10-тӥ классэз йылпумъям ньыль кузя нылъёс ужало. Та нылъёс доразы тэк пукытозь асьсэлы выль дышетскон арлы коньдон поттон бордын тыршо. Уже интыяськыны соослы юрттӥз ёросысь егитъёслэн «Зангари» центрзы но калыкез уже интыянъя центр. Соос пыр ик нылъёс уждун басьтозы. Нуналаз соос 3,5 час ужало, 20 нунал ӵоже ог 5000 манет уждун басьтозы. Егитъёсты уже кыскон вылысь нимысьтыз программа гожтӥз Быгы гуртысь егитъёсын ужанъя ӧнерчи Анастасия Гурьянова. Та июнь толэзь ӵоже ужалозы тани, убоос копалозы, цветникъёс копалозы, сяська мерттозы, соосты урозы, кичкалозы. Мерттылом сяськаос магазинъёс дортӥ, отын вань цветникъёсмы, кашпоос но вань, отчы мерттомы, сэре, наверно, шегъянэ поталом, матысь гуртамы на ай, отчы обелиск дортӥ тоже. Удмуртиын тужгес усто нылпи лыдӟиськонни вожвылъяськонлэсь вормисьёссэ шараязы. Соос пӧлын Сарапулысь «Солнечная книга» куалэн ёзэтэз, Пичи Пургаысь нылпи библиотека но Балезино лыдӟиськонниысь ӧнерчиос. Нимысьтыз номинациосын Дэбес но Дэри ёросъёсысь лыдӟиськонниос пусъемын. Вожвылъяськонэ элькунысь 20 муниципал кылдытэт пыриськиз. Жюри проект ужъёсын нылпи лыдӟиськонэз нимысьтыз чаклаз, нылпиослы калык культураез но литератураез пыӵатонэз эскериз. Пусйыны кулэ, берло дыре лыдӟиськонниосын пырись-потӥсьёс пумен ичигес луо. Пичи гуртъёсын сюлмаськонъёс борды вужмем котыр тӥрлыкъёс итӥсько на. Нош таӵе ӵошатскон амалъёс пыр лыдӟиськонниос пыр-почгес асьсэды возьматыны но ужзэс азинтыны быгатозы. Кубызъёс но крезьёс быгатыса лэсьто Сьӧлтаысь усточиос. 1-тӥ инвожоысен элькунысь чеберлыко киужъёсъя центрын та ёросысь кибашлыослэн адӟытонзы ужа. «Традиции — живая нить» нимо выставка куинь ар ужамзылэсь емышсэ возьматон луэ. 1993-тӥ арын кылдэм Сьӧлтаысь кибашлыослэн юртазы туннэ азинско чеберлыко киужъя 10 ӧриос. Сьӧлта ёрос узыр тэльёсын, озьыен, ёросысь усточиослы пуэн вырыны паськытэсь луонлыкъёс усьтӥсько. Пулэсь пӧрмытэм арбериос адӟытонын бадӟым инты басьто. Корка пушез чеберъян арбериос, сиськонниын кутӥськись тӥрлыкъёс, шкатулкаос, пӧртэм быдӟалаё сандыкъёс. Пулэсь киужъёс уйпал ёрос пужыосты пыртыса быдэстэмын. Быгатыса пӧрмытэмын пулэсь тылобурдоос. Нимысьтыз саклык крезьгуро инструментъёслы. Кубыз но крезь лэсьтӥз ёросысь ӟуч кибашлы. Со элькун центрен мытэм вашкала удмурт крезьгуро инструментъёсты улӟытон проектэ пыриськиз. Мукет проектъёсмы милям вал туж тоже тунсыко, вашкала дӥськутъёссэ аслаз ёросысь поттыны. И та выставкаын тоже со пӧрмиз, и туж тунсыко изюминка вань соослэн, сыӵе чильпан пӧрма айшетъёссы, да, именно калмез удмуртъёслэн. Буёлъёс, орнаментъёс, именно калмез удмуртъёслэн кыӵе вал азьло. Туэ элькун Гербере тросгес калыкез витё. Тулыс бусы ужъёсты йылпумъянлы сӥзем шулдыръяськон ортчоз Можга ёросын 17-тӥ инвожое. Инты быръемын кар вӧзын. Можгаысь Сюга гурт пала котькуд ӝыны часэ автобусъёс ветлозы. Соин но Гербере трос куноос вуозы шуыса чакламын. Можга ёрос элькун Гербер шулдыръяськонэз кыкетӥзэ ортчытэ ни. Бадӟым праздникъёсты радъянъя ужан амалъёсын тодмо. Быръем инты, Можга вӧзын интыяськем Сюга гурт, элькун Герберез пумитаны умой тупа. Туннэ ӵуказе та бусыын пуконъёс, куно пумитан капка, сценаос кылдозы но чеберман ужъёс кутскозы. Вариантъёс всякой вал, чтоб Володырын лэсьтыны сое, но со кыдёкынгес луэ, лэсьтӥм, инты шедьтӥм сыӵе город дэрынгес, чтобы адями городысь, город Можгаысь мед лыктоз. Кин ке но даже пудоен но может мыныны. Но отын милям уже малпаськемын ещё, что общественный транспорт ветлоз, постоянно курсировать кароз. Кыӵе луоз аспӧртэмлыкъёсыз но учкисьёс понна кузьымъёс, режиссёръёс уг верало. Валтӥсь тодметъёссэ гинэ шараяны яра ни. Туэ Можга ёросын, кытын Валош шур кутске, татын Валош шур сярысь но валъёс сярысь тематика луоз. Котьку но, котькуд Гербер дыръя кыӵе ке но вылез но луэ, и татын но выль сыӵе ужрадъёс пыртэмын луозы. Шулдыръяськонлэн пуштросэз бордын уж пӧзе. Праздниклэн огъя радлыкез дасямын. Табере чыры-пыры ужъёсты сак чаклано. Гербере вуэм котькуд адями удмурт шулдыръяськонлэсь вань чеберзэ адӟыны мед быгатоз. Они сделают это? Да, это всё с эстетической точки зрения и с точки зрения концептуальной, да. Ну, это мы не против. Это будет медийная точка, все будут фотографироваться. Гербере дасяськисьёс уз йыроме, оскыто ёрос кивалтӥсьёс. Можга карлэн валтӥсь урамъёсыз кузя шулдыръяськонэ нуись сюрес возьматэмын луоз. Александр Бикузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.